Wid aɣ-d-ittmuqulen, anṣuf yes-wen ɣer tesgilt-agi. Ilmend mi d-zzin 33 iseggasen ɣef tmettant n Lmulud At Mɛemmer, tasgilt seg udlis ɣer wayeḍ terra ad as-terr tajmilt, maca tajmilt ara as-terr ad tili s lewṣaya i d aɣ-d-yeǧǧa. Wid i tt-yeɣran ass-agi-ni ad refden aqerru, imi ddan deg ubrid-is, wwin lewṣaya d aɛwin. Wid i tt-yettun ad tt-id-mmektin, ma d wid ur tt-nessin ass-a ad tt-id-skeflen. Slet-d i telqay n lewṣaya i d aɣ-d-yeǧǧa, i ccbaḥa n tmeslayt i tt-yura, d lǧehd n wawal i yesseqdec i wakken ad aɣ-d-yeǧǧ lewṣaya-agi. Yal awal deg umkan-is, yal awal s wazal-is, yal awal s unamek-is d lǧehd-is. Tabrat i Muḥend Azwaw ɣef tmusni. I kečč a Muḥend Azwaw d tezyiwin-ik, adlis-a ad ak-d-yefk yiwen wudem n tmusni. Ad ak-d-iqqim d tagejdit, ad ak-d-ittales ayen gan d wayen nnan imezwura-inek. Mi ara t-walin medden, amer ad ilin wid ara d ak-yinin, tigi d tiḥkayin n zik-nni, timucuha n tteryel i s-yessedhuyen arrac. Iwacu d aɣ-nefɛent tmucuha n zik i nekkni s at tura? Eǧǧ timucuha n zik i at zik, nekkni d arraw n wass-a. Ass-a deg yergazen ulin s aggur rsen deg-s. Ass-a deg isufag ssemliliyen tamurt ɣer tmurt, i llan ayda, dɣa deg yan tallit. Ass-a deg yiwet n takurt tezmer ad tsembiwa tamdint tameqqrant deg usemɣur n tiṭ. In-asen, tamusni tekka nnig teswiɛin, ur ttilit ara yimedhac d arrac isedhec uclawa, ismenyafen arelluc abureqmuc i yiṭij ireqqen neɣ i wewraɣ yuli uɣebbar. In-asen, awraɣ yif arelluc, ulac akk n tiqrent gar-asen. Awraɣ kkes-as aɣebbar ad yiriq, arelluc cwiṭ ma icellef-it d aclaf, ad iddegdeg d ticeqfatin tizraraqin. In-asen, awer teḍru yid-wen ay at tura, am seklu mi gezmen iẓuran, di tazwara zegzaw yiferr-is, di teswiɛt sellaw iḍerr, ttejra mebla iẓuran, leqrar-is d tamettant. Awer tilim ay at tura, d isekla war iẓuran. In-asen, tamacahut d ajlal n tmusni. Kkes ajlal i wakken ad d-teḍher temsirt yellan ddaw-as. Acku tamusni ɣas tettabaɛ lewqat, ur teqqin ara ɣur-sen s umrar ur gezzmen lemqas. Si tallit ɣer tayeḍ tettbeddil tussna, tamusni ur tettbeddil ara. Si tallit ɣer tayeḍ ay yettbeddilen di tmusni d ṣṣifa n sufella, mačči d ixef n daxel. Maca taɣawsa tis snat ay Azwaw, tamusni mačči d lwert kan, mačči d agni mi d-zzin leṣwar. Awal n tmusni d antag, d tikli ɣer zdat, ma tgiḍ-as algam, tenɣiḍ-tt. Ay Azwaw, ur as-tteg ara algam i tmusni. Anida tt-issaweḍ lǧehd ufud-is, taweḍ-it. Ma s aggur, eǧǧ tamusni ad tali s aggur, ma s itran, eg-as abrid s itran. Ma awanis d asemḥilleq i ddunit d wayen illan, anef i tmusni ad tsemḥilleq i ddunit. Taɣawsa tis kraḍ, tamusni ay Azwaw d asafu, d asafu n tafat, eǧǧ asafu ad iffu, yezzuzzef tillas. Tamusni d asafu n wurɣu, eǧǧ asafu ad isserɣ ayen irkan, d wayen iblan, d wayen ur nesɛi iẓuran. Gaz-d d asaber ɣef wayen ilhan, ɣef wayen ilḥan deg iberdan, d amsebrid, mačči d amenṭran. Tamusni d asafu, wa yettak-itt i wa, i wakken ad d-yezg dayem yeɛla, werǧin yendella, neɣ yulwa, neɣ yeqqim am uɣerrus di tesga. Ḥeḍreɣ yemmut umɣar aneggaru d-ittawin abrid n tmusni. Newwi tafekka-s ɣer uẓekka ideg ara yenṭel. Mi nerra akal fell-as, nuɣal-d. Nettmesmuqal am mi ṣerɛen la d-yettaki. Yendel usafu gar-aneɣ, iseg i d-nettagem tafat. Ass-n ay Azwaw i k-id-mmektiɣ i s-nniɣ, ay imɛezzan n yiwwas, ɣur-wat ad tuɣalem d ineḥyaf n kul ass, si tmusni d tmuɣli taɣezzfant, d tullya n wul d leɛqel. Mmektaɣ-k-id, mmektaɣ-d yakk tisutiwin ara d-imlen. Amusnaw aneggaru nneṭṭel-it, d anenṭel yid-s tamusni? Ulac tijemmuyaɛ d yigrawen ideg ara tḥefḍem tamusni akken i tt-ḥefḍen imezwura-nwen. Tura, Tamussni tuɣal s idlisen. Segmi n-uriɣ adlis-a, i kečč ay Azwaw d tezyiwin-ik, ad ak-d-iqqim d tagejdit i usenned, d tagejdit i lebni. Lmulud At Mɛemmer. S lewṣaya-agi i d-newweḍ ɣer taggara n tesgilt n wass-a, ad awen-nefk asiḥer di tesgilt d-iteddun, sya ɣer ass-n, ǧǧiɣ-awen liser d tlaba n sser.